Hpakan kaw nga ai Wunpawng amyu sha zunlum hpung ni hku nna woi awn let, hpyen majan a majaw yak hkak nga ai munggu hpawng seng ginra na hpyen yen ni hpe garaw madi shadaw lu na matu hkyen lajang nga ai lam, Wunpawng amyu sha zunlum hpung komiti kaw na chye lu ai. Munggu hpawng seng ginra na hpyen yen mung shawa ni hta malu masha, tsi mawan garum ningtum lam ni grai ra kadawn nga ai majaw, hpyen yen ni hpe garum ningtum jaw lu na matu, Wunpawng amyu sha zunlum hpung ni kaw nna, Hpakan ginra hta alu ja gumhpraw hta kahkyin nga ai lam, Wunpawng amyu sha zunlum hpung amu madu, Sara Tashi Naw Lawn tsun ai. Garum ningtum jaw ai lam hpe 2022 ning shaning nnan de galaw sa wa na rai nna, ya aten alu hta kahkyin ai lam hpe galaw nga ding yang re hte, Wunpawng amyu sha ni mung dang di dep hkap ai made alu ja gumhpraw jaw bang mai ai lam, Sara Madu tsun ai. Munggu hpawng seng ginra hta Myen hpyen gumshem dap hte Kugang laknak lang rawt malan hpyen hpung MNDAA ni gasat poi ding yang naw byin nga ai lam nga ai rai nna, ginra mung mare masha ni gaw hpyen majan hpe hkrit tsang ai majaw, hprawng koi yen nga ding yang re lam mung chye lu ai.